Hakkını helal et. Ertuğrul, sana dediğimi duymaz mısın? Ablarımı alıp gitmene izin vermeyeceğim. Hele ki anamdan kardeşim Dündar'ı koparıp gitmene asla. Sakın karşıma çıkmayasın. Kimse çadırlarından çıkmayacak. Akçabey'in emridir. Karşı giren olursa cezalandırılacaktır bilesiniz. Çadırlarınıza girin. Hadi çadırınıza girin. Dediğin gibi ahalinin otağın önünde toplanmasına izin vermedim Sungur Tekin Bey'im. Ertuğrul yalnız kaldığını iyice görmedi. Abların da gitmeyecekler. Sen merak etmeyesin Sungur Tekin Bey'im. Gündoğdu Bey'imin yokluğunu aratmayacaksın. İn şuradan in. Hadi in aşağı. İn. İn aşağı. Ne yaparsınız abiler? Gitmenize izin verilmemiştir. Hemen çadırlara dönesiniz. Bunu yapamazsınız. Akçabey ve Sungur Tekin Bey'in emri. Gitmeniz yasaklanmıştır. Anam, hakkını helal edesin. Hakkım sana helaldir oğul. Sizi birbirinize emanet ederim. Emanetine canım kurban anam. Ertuğrul abime gidecek olanlar. Seni son kez görüp helallik almak isterler ana. Son kez. Seni, abini, Halime Sultan'ı, Gündüz'ümü, nice yiğit Alp'imi son kez görmek. Yüreğim buna nasıl dayanacak o? Ana, kurbanın olayım. Böyle yapma.
Sayımız çok azdır bey. Bu da beni korkutur. Yola düştüğümüz yiğitlerin sayısını tutmayasın Doğan. Önemli olan yola kimlerle düştüğümüzdür. Yola düştüğümüz bu yiğitlerin içindeki cevher, gün gelecek bize en karanlık günümüzde